biasané raga ningeh orta. Asal ba ada nak mara-mara pengantenan pasti selalu bahagia. Pasti selalu mesra. Apa buin nyak di saat malam-malam pertama, aduh. Ditu ba demen ati, beneh né. Raga pedas kéné dadi pengantin, jangankan bahagia, malamnya aja malam kelabu. Apa koné orang? Kuala madan gén dadi pengantin, pengantin baru. Kuala madan gén dadi rabi. Ai Ratu. Ngajak té Ida Dwagung Gedé makolem. Madéwa Ratu nunas ica. Maran-marané nyak béna Ratu, Déwa Ratu. Macelep ja bareng ka gedongan. Kuala bakal di gedongan. Ja kalemah ba marep ka témbok kéné magiringan. Iraga kalemah mesti tengkayak sing ada dong dia. Di kéto-kéto ba, glebak, glebok, ibuk ati, budi tunik kan bas ngenah sané kéto kena. Bas sesai raga kéto, apa lut ban? Ah, bedag tu apin kuda apa kékén masih sing manapa kéto kena. Jak alin das né. Ada yang di luar ngalih angin kéto kena. Jani bapak tawang kalin das né, nyak isis das né di diana di tengah. Bedag itu. Apa? Belum 5 menit. Mara kalin bedugdug aja deh. Colek kéto. Apa? Dah banyak ketara, tak ame colek. Bukan di gedongan meblekas sing bani-bani dia. Tak usah ngayau. Saya sudah biasa tidur sendiri. Jani bepang tawang, pelung matané nagih kesing bangun. Bang pecuru taén. Dalem, Mas. Raga ba kadung dadi rabi kudiang, jawat jelé, jawat melah. Jani ya sing bang, bin mani sing bang. Amriki ta beli. Agat sing cunguné kena. Yén cunguné kena domba ya. Cungu nanai ketaplok. Wéh! Nyén orang ayu nanang nyén? Nyén? Dia nyaluh-nyaluh kéto ngraos marep kaping anak duané. Saja né to colak macolek. Yu aji né yu sih kéto naké. Nangil kadén tiang Ida Dwagung Gedé mana. Sira ngiring mriki. Apa kalih mai? Eh? Tungudiang dadi déwék ayuné tanruh buin marep kapining déwék ajiné ni. Rasa sesingitan déwék ajiné tangkil mai ka puriné. Sing ada nyén panjak nawang, sing ada nyén petak gandul lakar nawang, unduk pajalan ajiné ni. Wénten, wénten nak nyingak. Sing ada anak nawang kéngkéné. Menapi wénten penting san nembé aji ngrawuhin titiang mriki, Ji. Ing. Rasa suka tanpa wali duka idepan aji di tamengan jani ni. Encén dané mawinan. Napi mawinan? Surih prasida lantas déwék ajiné nyangkepan déwék ayuné sareng linggih Ida Dwagung Gedé pinaka murdaning jagat dini di kauripané. Nyén sing liang, nyén sing demen. Pianakné negakin kursi mas dini di puri, pinaka Dang Pati, pinaka Ardanareswariné. Ledang kayun aji. Demen tungudiang sing demen. Kéwala kéné, Ning. Disubané aji kacunduk ngajak déwék ayuné. Rasa suba melénan san semitan ayuné, yu. Melénan sapunapi, Ji? Né ayu dadi seming léték adi. Men, né ayu nak suba ngidam. Ayu suba ngidam, yu. Ngidam. Beling koné. Mara tiang seming kadén aji ulian ngidam. Kena seming ulian magadang. Magaé sing magadang, kéngkén. Magadang cari magaé. Kadang oyong. Apa semua? Eh, yu. Nyén édéng ayu semita buka kéto. Asal ada anak di pantenan, sinah suba magaé. Dugas ajiné mara pantén, Ning. Pang pat, yata pang lima nyén prasida nyén aji, Ning. Patuh ngaji tiang ajak aji. Wah, sing ugu-ugu munyi saling kéto tolih ke cara taén, ah. Ten aji percaya? Aji sing percaya yén kéné paundukan ayuné, yén kéné atur ayuné marep kapining déwék aji. Sing percaya? Sing percaya aji. Né periksa, Rek. Wéh! Nang ngudiang aji orahin ayu mreksa kéto. Saja né to. Pang percaya aji kén duén aji nu sukla. Anu kéto-kéto apa sih, Man? Eh? Apa? Yén kéto sing tileh perawan yén kéné no. Perawan ting-ting. Ji. Da kadéna tiang suka, Ji. Da kadéna tiang demen mara tiang dadi rabi, Ji. Jakti ja. Bungah ukodan tiangé, méwah makanan tiangé. Kuala, Ji. Batin saya tersiksa, Ji. Ida Dwagung Gedé rasa nengah-nengah kayuné kal nganggon tiang somah, kal nganggon tiang rabi. Bekéné kéto ben tiang ayah masih tan katampénin. Apa men tongosang tiang dini? Apa men kaliasen tiang dini? Tiang kal mulih nggih, Ji, nggih. Adéna aji ayin tiang di Karang Kepatihan. Apin pudian tiang, apin kéngkénan tiang. Dini tiang ngoyong di puri dadi rabi, tiang sing taén ada ngajak ngudiang. Yén ba tiang mulih ka Karang Kepatihan, aji ajak tiang ditu. Woi! Da ngudiang aji ajak makéto-kéto, ah? Eh, Ning, aji pinaka guru rupakan ayuné. Da ngudiang harus kéto. Betawang. Guru. Guru Madé Dapet. Woi! Saja bengang saget. Wah, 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 wah. Ajak ngudiang. Ajak, ya, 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 ya. Ajak ayu ngudiang. Ajak ayu ngudiang. Oh, oh. Artiné ada ajak tiang matimbang wirasa, ada né kal patantunin tiang kéngkén sakit atau luung kena tiang atau aji. Alé gaé, amuné té gedé aji. Dadi tepung tiang. Saja. Nggih. Rasa ten wénten gunané tiang dadi rabi riki ring puri. Adénang bet tiang cerai bandingin tiang kéné, Ji. Apa men tongos tiang dini mana? Bakal mulih lah, Ji, lah. Bakal mulih lah. Ning, nang adéng-adéng dan malu. Yén kéné tepukin ayu wicarané karesepan aji. Da ngudiang dadi déwék ayuné bah bangun. Becak sepan lakar nagih mawalik ka muka Karang Kepatihan. Mirib ayu suba engsap yu. Dugas ayuné nu ulaka, dugas ayuné nu bajang. Aji kadén iwakan pangajah-ajah marep kapining déwék ayuné. Aji nglarang dané madan Darma Wecini. Darmaning pangliakan, panistian neluhan lan jana. Duh, jani incepang ring sajeroning adnyanan ayuné. Apa dané aptiang ayu? Prasida lakar kapining. Mangdané Déwa Agung Gedé prasida tresna sareng titiang. Bener. Nggih. Kénten té aji mabaos kénten engsap ati tiang kén ngelah kabisan kénten. Nggih. Nika mangkin kal urip tiang kal coba tiang nggih. Genah besik, Ning. Ada pangidian aji marep kapining déwék ayuné. Napi? Kena nyén ban panangkan bayuné bin manipuang. Pit lantas kutang ayu di puri. Pang ada kéto bin manipuang. Kéto kéngkéné. Makejang, kajang kasugihan dini di puri, aba ka muka Karang Kepatihané. Kasugihané? Bener. Wah. Tiang sih makenta ya dini. Ah, jani kéné, Aji. Tiang tan ja majanji nggih, napi mawinan kénten. Atuan tiang luh muani nu idup. Oh, Ida Déwa Agung Gedé kari nyeneng. Pangabih parekan akéh. Bin pidan ja tonyanya bangka. Tenang gén, Aji. Do mara batak kasugihan. Pet kepadang tekini akat kelabut tiang. Mula ditu di Karang Kepatihan. Nyak ngelipanting né. Eh, bet Karang Kepatihan. Nang ngudiang mula padang kamu ka Karang Kepatihan? Wah, né tua sing nawang bedak nyepuak kita gitu. Kéto ba artiné cara raos aji jakal kedas tiang. Tinggal ngantos nggih aji ditu. Ji. Da tiang orang nundung nyen, Ji. Ada nak nawang raga marerembugan gedé gaé nyén masalah berat sané. Ada nyén pangabih nawang unduk pajalan ajiné. Nawang ja monto malu mani delok ya mulih. Yén begitu kalihin aji malu né. Kalihin aji. Ada apa né? Yé. Bang ada beliang mako. Ilé dong, laki ilé dong. Buntil, buntil, buntil. Tinggal ada nak teka. Mulih, mulih. Ning? Jangan ya. Nang melang cingakin. Napi ai? 200 rupiah lemang anak tua ngedi pipis. Beliang aji apa né di 100 rupiah? Satusan niki. Aduh, Ji. Betawa aji tiang sing magaé-gaé, ja men alih tiang pipis men. Né aget man nyeliksik mara di sarin banten né. Ngelapis 100 dan nasi beli ya. Apa men beli aji di 100 rupiah? Tapi nang gue ada sa. Kéné krisis kumi meli nasi murah ké ditung aji. Ngelapis 100 kawan sama aku beli. Anggon nganjal cadék ké. Pilih naké meli mako, ya pang mudah kalau pang anget. Mako apa beli aji né? Berdua sih kena ban milih mako. Mako apa beli aji? Alé mako ané gading, gading gelas. Gading gelas kéngkén né? Udang bading sing dadi pulas. Eh, Ning. Bukan wah lu mentung. Amani abah ya, Bang. Ada anak tua mula kéto. Sedikit tidaknya harus ingat ké anak tua. Sing dadi mara nganten engsap sing ké anak tua. Sing jaban liu wis 100 ngelah 100, Pak. Bekenal sen adané Bang Pis 100. Orang nyoba kesaktian, mudah-mudahan bisa ya. Ujinga cang kesekan gongé, akepelitan makena mencang. Wak sing pulas-pulas dari lima. Iya, ngaji-ngaji tok duwé. Batuk, batuk. Baris né. Kita cang kita. Ngagen cang ke baris. Ya kegilakan mah. Marang mondok kelihatan nembok. Kidung muni. Antusias cai cocok. Hah? Apa bang? Tabuh kéné ngidang raga. Ngidang harus ngidang. Memang seorang mahasiswa yang canggih. Nyén ngelah masih cai, ngelah masih. Yang penting kéné lah. Oke, oke. Jani, pelajaran apa di kampus jani? Sedang nyusun aja nih. Cang mundur deh, kelebihan guru, anak-anak harus nyusun sekarang. Ya, nyusun dah, gitu. Lain ya, sing nyusun. Apa susun gitu kena. Apa artinya itu? Anu, nyusun. Skripsi ini tuh. Nyusun gitu, boleh cang ngomong sing kena ban. Tuh. Hah? Nyén, jadi ci kan ke kampus. Yang tamat ci. Apa man? Sarjana. Sarjana makacakan gaé sing man berkeliaran sarjana. Ikutilah, nah, jiwa saya. Nih. Cang, bu yang ngenahang kita masih magenap pada kita kena. Tuh, Bu. Tak mungkin meraga kerbang ngisi tongos itu kayak itu kan aja. Mana kursi berebutan. Nah, yang cara kabur barus gimana? Dia pikir orang tua. Meragang, meragang. Yang penting hidup sekali, tawang. Kan tuh kan hitung kan. Nih, nih, nih. Yang sing ngomong anu, anu. Apa? Taksi apa? Pil taksi apa? Sing ada taksi mai. Ngangkut tamu ada. Wah, mesti ngerti yang ngomong nih. Pil taksi. Ané bang cang. Sing ada taksi. Wah, tolong itu. Sing, sing, nih, ben ada nih canggihan. Ayo, ayo. Ngilang, Bu. Bangun ya. Sing, sing teka, aduh, aduh, bapak ci sing teka mai. Nih. Bapak ci sing ada mai. Dia mesti ada orang masuk. Hah. Ujang dan lemai masuk nih, les kok kita. Apa? Les kok. Gak, gak, ngok, ngok, ngok. Ngok, sudah ki yang nih. Barang baru nih. Sing aneh amat sih sing ada. Ada kuno dong amat kok kita kan. Ngilang, Bos. Biasanya yang suntik itu sakit, itu suntik kita biasa. Ini suntik itu. Nih, nih, nih. Uyuk nih, Bos. Congkok. Lima aja, lima. Cek, ini cek teori, Bang. Nih, Bos. Ayo, Pak, ya Pak, cekcil menjangan. Bukan kita cara nyuntik. Mengingkirkan. Ini suntik. Wéh, bén pidan kan nyusuk nih mulahan ini. Bungut jangan suntik. Paling alam, biang, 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 biang. Kéweh cang aja cai. Nih, nih, bawa teori. Sret, nah, tet, oh. Nih, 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 gini. Begitu jadi tekan, sret, tet. Cabut. Pidan tuh, anu, munyang-munyangané pidan. Mati aku. Yes. Yes. Rasa sun mudundek kita munyiné. Mati aku. Yes. Alé seneng gak dua kan? Jadi perlu sing alé hidup repot-repot, hidup senang. Mati aku. Yes. Konden, menjelang. Apa mati aku? Yes. Aku mati. Yes. Sehingga aku mati, mati aku. Yes. Ah. Kasar mau suntik gitu ngomong. Nah. Ya, ada jak satak mau suntik ramé gue ini mati aku. Yes. Ayo, nih. Hah? Boleh. Apa besi? Hah? Apa besi? Besi ngapa? Mitra barang ini jangan, Ben. Bon malu. Sing bangga. Hah? Jadi gini, bapak nu lah sertifikat. Ngut lah. Nu cicing gudeg gue kalau matak. Jangan nyakitin ramo nih. Jadi begini. Bapak jangan bangsat. Hah? Boleh yo ngecang. Sing deh yo ngecang, sing ada cang. Cocok, cocok, cang setuju dengan itu. Jadi apa pengenalan orang tua? Bin, bin ada barang baru, oyong dina. Mumpung masih bapak sing main. Dia ke kampus, guru jajan. Dia masuk, potong. Ngencangin. Iya, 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 kalau bapak ingin semasa nih gurunya gelem nggak kayak apa. Kira-kira sing kuang nakal ya, kok kayak gitu. Hidup di kota, gitu. Otak mahasiswa. Harus main-main otaknya. Gila, ibu ini. Aduh, Ning, Ning Dolar, aduh, panak yang medekah. Aduh, aduh, gantengnya panak yang itu. Ih, aduh. Aduh, wih, Ning. Susah nih. Susah. Kayak anu, di pelajaran, di berat, pelajaran. Berat pelajaran. Berat. Ngapain berat sih? Matemati. Matemati apa? Matematika. Matematika. Itu bang, kenapa bang gurunya? Tahu apa cening no? Konten pesuang gurunya mau jawab dah. Aduh. Enggak. Oh, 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 toleh panake dengengan jadi matane. Beng-bengan kuping. Ini dua, apa, dua. Jelema lengah nih. Oh, bapak, bapak menang. Bapak lu sing kena. Dingeh nyi munyin panake. Kengken. Reramane ning ngrupaka sing kena bener ngingetin. Dah saya nepukin nenek bapak jangan ngrupaka. Man? Mau megebles yang besu. Ajan sing dadi gitu, Ning. Iya, Bapak. Aduh, demen mémé, Ning. Ning sing pocong mémé nyekolah. Gula sing, sing, sing. Aduh, pasti kan Ning duweg di sekolah. Weh, nomor satu. Nomor satu. Telu, empat, lima. Oh, ini jangan ngoyong. Sedori ngoyong. Oh. Orang nomor satu, Cak. Orang nomor satu kéngkén né. Bapak, bapak kan sing sekolah, kita. Gumi oh, kita. Makan paling mana, apa? Do, do, tenda papan seni. Ah, udah, ini tenang mau, udah. Akhirnya udah urugan sing nawang bedak. Sepatu cek. Eh, cek, kéngkén né. Apa? Cek. Apa ada sepatu ini? Sepatu cek. Apa? Sepatu anu, sepatu bagi. Hah? Sepatu bagi. Sepatu bagi. Nah, kéngkén sing karuan to, né mau munyi né. Ngajak aku melah, makan. Apa munyi, orang masih bapak sing nawang? Sing tawang tolih sangkal cai masepatu kéné. Ijo manpis. Sangkal ci bisa masekolah, bisa ngorang mata-mati, ijo ci manpis. Apa, apa? Sangkal adéng-adéng malu. Wah, nédékang, Bapak. Bapak sing ja nédékang. Wah, kita di muka umum orang ijo ci man. Bapak napa ningeh? Kéngkén laksanan ciné di sekolah. Oh, dah. Ngaku cai kuliah ke kampus. Sing taén cicang ningwang. Bapak nguku di marga-margané. Né lakoné ya. Informasi, Bapak, Bapak, apa namanya? Informasi pihak ketiga ada ngukuna ya. Né cang paling rajin. Sedang nyusun, nyusun orang apa? Nyusun apa? Nyusun batako. Yan jelema kuna né. Nyusun skripsi, Bapak. Awak sing nawang bedak. Tapi ini akan ada teori, bén, kan praktik né. Teori apa tuh, Dok? Né gini praktik né, oh, masalah kimia né. Oh, kimia. Bapak mesti ngerti masalah kimia. Aduh. Bapak, Bapak nawang né, Bang. Aduh. Bapak nawang. Aduh, Ning, Ning, pesatang, pesatang belajar, Ning. Bapak sing ada ngorain ci masuk pang bisa ngebom sing ada. Cang matakon Bapak nawang ngebom. Yén tawang kan malu, Bapak ngebomin orang ci. Oh, dah, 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 dah. Kan bisa. Mula. Ipis. Mama. Nih, ya, Bapak. Nah. Kemajuan, bantu cara di mahasiswa, Bapak. Apa tuh? Oh, tuh, toleh, toleh. Bapak, oh, tuh. Pemikiran Bapak ortodok. Oh, toleh, rokok itu kok bisa panaknya jadi tahu. Bapak mati. Nih, ilmu anu nih. Ilmu apa tuh nih? Apa tuh? Ilmu apa ada nih, Lar? Sabin, no. Ilmu perputaran. Kimia. Oh, kimia. Ini sing pocong, sing pocong. Apa nawang? Apa ngranang iya pasti sing bek-bek. Apa mawinan? Nah, terus dia menék dari hujan. Oh, sing tuang kepanaknya tuh. Di gunung, ada apa? Di gunung serapa tuh? Tuturan orang tua aji ya. Kén punyan kayu nih. Oh, serapa kén punyan kayu nih. Kén pesu dadi ya. Kén pesu dadi ya. Dadi ya, wah monto. Oh. Maputar ya. Maputar kan ya? Oh, apa minum ke masyarakatnya, bakal encah. Encah itu? Encah itu dadi ya. Bo dadi ya? Sekali minum, Ben. Kalau kejang minum encah, minum ya, minum encah, minum ya. Ini apa nih? Oh, gitu pelajaran di sekolah. Pantes sing mulih-mulih panake. Kéné kéweh nih pelajaran itu. Tuh. Ih, praktek di kampus pang tawang, Bapak. Nah, Bapak nolih jani. Aduh, kéné berat nih, Roning nih. Ih, bisa udah naik gitu. Ih, bisa makedos. Aduh. Ini bisa. Aduh. Sing mau bengon, mau bengon, mau bengon. Ini malu ya. Sedot, tinggalin, sedot, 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 tinggalin. Apa tuh? Apa kayak gini? Pasing mau kutang-kutang. Sedot, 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 sedot. Sedot, sedot. Apa dah? Aduh. Nih, ini lagi. Lengah cici mahasiswa bedak, Ci, ya. Hah? Apa tuh? Bapak lengah apa? Kencang orang lengah. Kéné jalan, jalan. Aduh. Wih. Tuan, dia tahu, tahu. Perputaran. Oh, perputaran ada. Dalam membersihkan darah-darah. Oh. Bau, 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 bau. Aduh. Ini panas, berat pelajaran ini. Aduh. Aduh, yén kéné pelajaran ciné lah, Tru. Bisa minyak apa mati nih? Mati, mati. Bok ini pelajaran panaké, Boro. Dah guguna, Lar. Orang tua ci kuno. Wih, wih, sakti, Ben. Mati aku, yes. Ben, Ben. Terus semua suntik itu mesti gini kan. Nyedot kita mesti bener, ndak pakai boy. Oh. Apa tuh? Bisa, bisa, bisa. Oh, kéto carané, Pak. Bapak pang ngerti. Né bekimia né, Bang, né. Oh, kimia. Oh, mati aku, yes. Udah tahu. Udah mati nih. Di kampus apa deh gini-gini, Bang? Mati aku, yes, ya. Udah belajar dengan kita. Takut, Mimi. Né mau ada bayu segar nih. Eh, Truk, Truk. Bang, bang nanangi Dédék nih. Bang nanangi Dédék. Oh. Bapak biar panjang umur. Oh, mau beli, mau beli. Isep sekali. Oh. Sekali isep 5 tahun umur Bapak bertambah. Yén gedé bayuné, Nyai, selidangan manus. Pi, koné nang ada apa, bo nangtang, bo. Mana, Truk? Papan jangan buang. Sing buang ada, iya, iya. Apa, apa, apa? Ini siap sedot nih. Eh, melang, melang, Truk. Kenapa, kenapa? Bang, Truk. Eh, melang, Truk, sing bisa. Lang, Truk. Isi bapané, Lang. Nah, sing bakal mengisi mata kata mau mati. Eh! Ih, panak durhaka adané nawang. Apa ada? Masih kerbangko masih nih. Bapak. Bo. Oh, beli. Liu nang, eh, lantas. Eh, lantas mati. Yo, nah, sing dasar sekolah bagi kéné, ija pelajaran di mahasiswa bagi. Apa ada? Masih kerbangko masih nih. Bapak. Bo. Oh, beli. Liu nang, eh, lantas. Eh, lantas mati. Yo, nah, sing dasar sekolah bagi kéné, ija pelajaran di mahasiswa bagi. Udah apa nih mati? Pis nih, lokan pis nih. Pis. Eh, eh, ngomong. Ah, kan lén, lén carané. Pules, Lang, pules. Udah yang pules. Jeg pat, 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 not lemoné né. Bisa suryané soléh. Soléh kéngkén. Bisa liu ada suryané. Oh, néné, koné nyusup nih, kéngkén. Aduh, aduh. Kéngkén. Iya, apan cang né. Eh, kudiang ci papan cina nih. Nah, mula kéto menyusup nih. Oh, gedé bayuné tadi. Jani, jani kéné ya. Jani nih. Untuk lekar nyusun skripsi nih, pipisé kan bin, anu, bin, kira-kira bin 4 juta tuh. Nah, jeg pang bo pipisé onyang tawang ki pelajaran ini. Bin, ambil pipis. Lah, belen kucit. Sing perlu lebih pipis cuma apa? Mé, apa, ama rampok kan? Ama rampok. Apa, Bang? Belen sampi buat lang cai. Ah, ada telat-telat. Belen tanah, kudang tanah badap ci. Kemudian apa ngaitan? Ada selain tiban mekelone cai kanti kuliah. Karena paman sarjana, sarjana apa kanti penyeket tibanan kanti ci kéné. Pak, sarjana artinya kan dadi murid malu, dadi guru, ben dadi murid, dadi guru terus, terus kulak-kulik, kulak-kulik. Lengah. Ngumatiang bapak né mau mati. Yén kekéné unduké. Amun bapak sing ngemang. Dah, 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 nih. Dah, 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 nih. Dah mati, cai mau mati. Makaji uli dini. Oi, gedé, gedé. Cang sing perlu lah panak cara cai kekéné. Loh, bapak mekat. Cang ini oyong. Nyén mekat. Bapak kemang, bapak undang, undang. Bangka, bangka dién cacang man ngletokang di watoné ci jeg sing nepukin apa merda hidupan cai. Dah, dah, nih, dah, nih. Dah, gugun, dah, gugun, masalah. Yén di sekolah kan sing ada. Sing ada hukum karma pala. Sekolah sing ada. Oh, jodoh, jodoh, jodoh. Nah, kan bisa ngomong. Bapané nak hidup sekali puaskan. Nah. Cocok, cocok, cak ajain panak cai ke kita nah. Cang matakon kén ci. Lanang memunyi. Nyabin sepeda motor sugune jaban cai. Ija apa to, Ning? Bukan yang. Ah, aduh. Gadiang, not nak konden lunas tu dua jilid sampai bekacu lah. Mati cang jadian ke kéné laran. Mati mana, Bapak? Eh, Bapak tenang, Bapak. Masa masalah BPKB kan mati. Lu kita bisa bicarakan lagi, Pak. Eh, anu nih, sertifikat tanah itu tak gimana? Apa sertifikat tanah? Benar. Gua mengade. Nu akta perkawinan en kanggo. Akta perkawinan. Engko kena dodo gugunane. Oh. Dodo getak, dodo getak. Ben ale pipis. Terserah saya, Lar. Ini meningkatkan aktivitas mahasiswa minta pada orang tua. Kudu itu, mari kita nganggur. Memen jangan nanti, nanti mak pis. Lah, apa belen kucing? Itu yang pis ya. Nak buat awak tang negak asa pulas membit-bit sabuk nih. Dan ini malu itu yang pis. Mak, mau pis, mak. Hah? Imuluk itu. Apa jadi antep tiang? Kene nah. Dingin tuh. Hah? Ajat lan pis ini diolas dan tapu tanah bapune ben mulih. Woi. Cang suud bepanak cai. Terima kasih, Pak. Terima kasih. Mantap, Pak. Nah. Sing tadi gitu. Bapa pocol ngardi cai ke kene. Patuh uruk-urukan cine ne. Ulian cai panak bapune makada ke kene tawang. Yen bu ada sarjana di tangan, kengken gembira orang tua. Ben Pidan sarjana ciné kateka. Bun néngél, bun néngél, bun néngél, bun periksa, Mbok. Bun néngél sarjana. Yang sing ngaé apa jan? Tugasné mau tas ulung yo. Hah? Apa né tas ulung? Sarjanané. Oh, Imang. Oh. Yén kéto sarjanané ané cai cara nyodoh kenaan ci. Bun néngél karimang ulung. Kan cang mau berarti. Dia kudu ke Mang Bangko nih. Eh, Bapak biar mengerti nah. Cara karena ngurukan dolar. Oh, oren, oren. Otaknya beku kan. Cang memang teori caranya praktek. Oh. Di jalan dites, lakar ujian, monlit, pang kena pada nyawab, cang membantu panak bapakné. Oh, bapak malah oren, oren, terima kasih dengan saya. Cang sing ngugu, cek cotetné, dia mulai-mulai cai. Cang percuma ngadi cai ke kéné. Adi kétoang panaké. Bocor cang adi cai. Aduh, nih. Berangkat. Da guguna nih. Da guguna menyen bapané. Nah, nah. Nah, cang moksa. Moksa. Bangkéné ilang. Bangkéné ilang. Mémé kamu kan? Doni. Ya. Apa jo kéto bapané mémé sing kedek kok. Oh, biasa bapané. Ya, walau benar-benar nyén sekolah. Ini orang ngerti tuh. Oh, gini lah. Mama biar tahu tuh. Ya, itu nak ngorin dolar tuh. Mama, maklum lagi. Otoné kapa-kapa panak itu, Bang. Hah? Otoné. Hah? Terus ini motonan céléng, motonan malu. Oh. Céléng, cang motonan. Itu barang dengan céléng. Ngelek ditumpek kandangé ci motonan. Mana barang jelekan kajak kucit no. Ini gini kan. Oh. Mémé, aku idang. Mémé orang ngerti. Oh, sajan, Truk. Mémé kéngkén jo pedé, no, sarjana lah. Dia bukan bagaimana untuk mengecewakan orang tua sing. Bang, pipis ini, dolar. Ben petek ini cek asal bos, bang cara layangan, Mi. Bang cara layangan. Ya, bangin tadi, tolih nih, panak. Tahu, Mémé kuluk-kuluk kok. Sing, sing ada. Pengabdian anak demi orang tua gugu aja, cang, Mi. Cang sing tumpuan botla, kucit botla. Mengapun ini? Nu cicing kudik kan cuma besik. Nyén nanya beli. Tuh, udah ada apa begitu, Mi? Tak suka, Bang, itu. Tadi gitu. Tuh, izin pis, ya. Padahal apa? Nang kawana, do bekal moto nén macan. Sing ada, Mi. Ben lagi. Lalu. Nén apa beli yang mémé mako? Tuh, beli mako. Man. Itu sama. Halo, yang memunyi. Oh, dihitung jangan dompet ini. Man, lengan jamu bes-bes ji. Nih. Ci milu nangé. Ini ya udah banget sing panak cai, sing panak mémé. Kan sing mémé lah panak ci, Mang. Coba barang. Ya, sing nomor sing mampis, Mi. Belang ada nak udah panak mémé. Tenang ya, Mi, ya. Jangan soal-soal anak-anak mémé itu jangan urukan tuh. Oh, udah bangun nakal nah. Eh, lah. Penyebos mulih bena. Sing asal kan bawa keluar uli kampus mulih. Mulih kan, Rona? Nah, jangan anu. Nah, jangan, jangan. Mulih. Tadi saya mulih. Ke anu, ke komplek. Ah. Ini kita-kita dorang kan orang tua nih, Bang. Mengerti ya, Bang. Papan sini udah. Eh, keras, jadi keras gini. Nah, nah, papan dah pejuang malu-malu nih. Hah? Berarti pejuang dari veteran ya. Benar, mesiat kan Belanda udah mesiat. Benar. Indonesia nggak mau tumbak langgang. Oh. Panjang berangkat terus. Tahu aja, Mas, lo? Sing. Bekak orang. Itu orang malu-malu, pokoknya kita sukseskan. Jepok asang itu Pak Cepok. Ben mangko sing to, bapan ci keruang, bapan ci kenyat bangko. Bagaimanapun kakunya kamu orang punya orang tua, mari kita rayu biar dapat kayanya. Nah. Bapak cange, bapak cange dasi ngantung iban. Jangan digantung. Ah, pokoknya cang mau di kene di kamar mandi, glayut, glayut gitu. Kengkengnya bapan cang nih. Merasa apa cang celana nih kan menggantung gitu. Bapan ini sing ada di Sing ada di situ. Ngesiapin cai kan. Oh, gitu tuh. Banyak ci suud merubah ada nih. Oh, si kafe. Silakan begini kan sing merubah. Sudah dimasuki setan hari ini. Jadi gini. Dadi ini aku nang kene ngisep gini. Meja lagu. Di sepi ini aku. Oh, pas ada anak nawang. Cek terus jemak kayak ini nih. Di belakang, di kampus kan ada WC tuh. Di belakang itu lah aku. Belakang WC lagu. Oh, ya. Jangan teko timpa pengaruhin tuh. Nah. Hah? Apa nih, apa nih? Ada kepin, pin kali.